Efendim merhabalar. Ben Soran Türk. Nebudasınız? Bugün biliyorsunuz Papa 14. Leo'nun İznik ve Türkiye'deki ekümenik toplantısı gerçekleştirildi. Bu konu hakkında konuşacağız. Sadece şunu merak ediyorum. Hiçbir sosyal platformda, televizyon kanalında ya da gazetede, dergide Papa 14. Leo'nun Türkiye'de ne iş var diyen bir hacı, hoca, şeyh, şıh, gavs gördünüz mü? Ben görmedim. Eğer gördüyseniz bu insan gerçekten hak ehli olabilir. Ama ve lakin ki görmediyseniz bilin bakalım neden görmediniz. Burada ülke içerisinde yok çam ağacı süslüyorlar deyip de ağaç kurutan, yok cadılar bayramı kutluyorlar bunlar kafirler diyen o troll çocukları var ya, onların hiçbirinin profilinde Papa 14. Leo'ya tek cümle göremezsiniz. Çünkü onlar zaten Papa'nın asil evlatları. Bugün yüzlerine İslam maskesini takıp da vatanı bölmeye çalışan ve İslam'la ya da Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile zerre alakası olmayan bu çocuklarının ne mal olduğunu görmüş oluyoruz. Video yarın yayında olacak. Ne bu haberde kalın, Türk milliyetçisi olarak kalın. Ne mutlu Türk'üm diyene.